Студийы ахӕм хабӕрттӕ райдайӕм уӕдӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон газӕн хӕсыл бафтыд иу миллиард ӕмӕ 200 милуан сомы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та нӕ республикӕйы иумӕйаг хӕс у 3 миллиарды ӕмӕ 800 милуан сомы. Уый тыххӕй информацион агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодта куыстуат «Газпром» межрегионгаз Владикавказы пресс-службӕ. 2 миллиарды ӕмӕ 700 милуан сомы паддзахадӕй дарынц промышленнон куыстуӕттӕ, миллиард ӕмӕ 100 милуаны та республикӕйы цӕрджытӕ. Бюджетон организациты фиддонты бӕрц фарон хӕццӕ кодта 47 процентмӕ. Ацы аз схызт чысыл цухӕй 62 процентмӕ. Фиппаинӕгтӕ нӕй Алагиры ӕмӕ горӕтгӕрон районтӕм. Хорз куыст кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Уымӕй хъауджыдӕр Ӕрӕфы, Дыгуры ӕмӕ Рахизфарсы районты газы фиддонтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ не мбырд кӕнынц. Ӕппӕты фылдӕр фӕхӕсджын сты Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕн куыстуаты. Дарынц иу миллиард ӕмӕ 896 милуан сомы. Раздӕр Битарты Вячеслав бынӕттон хиуынаффӕйады органты кусджытӕн бабар кодта хӕстӕ бафидынӕн реструктуризацийы план саразын. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй республикон ӕмӕ муниципалон бюджетон кусӕндӕттӕ энергетикты раз хъуамӕ сыгъдӕг цӕсгом уой. Ацы фарстӕн дзуапп дӕтдзысты муниципалон иугондты разамонджытӕ. Донӕн, газӕн ӕмӕ электрон тыхӕн цӕмӕй адӕм къаддӕр фидой, ууыл дӕр хъӕуы хицӕнӕй бакусын, фӕнысан кодта Битарты Вячеслав. Лӕгдзинад равдисынӕн алчи алыгъуызон мадзӕлттӕ агуры. Иутӕн сӕ хъӕппӕрис ахады ӕхсӕнады хорздзинадыл, иннӕтӕ та сӕ тыхтӕ ӕвзарынц аккаг дзуапп раттын сӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдоныл. Цас лӕгдзинад у, уый ацумӕй равзар. Уӕвгӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтарӕн йӕ фӕливӕн митӕн хорз аргъ скодтой чи-чи ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ. Кадджын сылгоймаджы зӕрдӕхудты чи бацыдис, уымӕн йӕ рохтыл ӕрхӕцыдысты. Куыд, уый уын ӕвдисӕм. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Таисия Макарова йӕ зӕрдыл уыцы бон хорз бадардта. Цӕстыфӕныкъуылдмӕ йын йӕ хӕдзар куыд фӕкъахтой, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодта. Уыимӕ, кӕуыл ӕууӕндыд ахӕм адӕймаг. Фыццаг мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, дӕ цоты цотӕй, дам, иу бавзӕр, мӕнӕ, дам, йӕхи цъыфы сӕвдылдта ӕмӕ, дам, дӕм хъуамӕ ӕвӕстиатӕй бауайон. Ӕрбацу, зӕгъын, табуафси, рӕстмӕ ма кӕй зонд карстаид ахӕм фӕдисы хабары. Цы йын хъуамӕ загътаин? Уый фӕстӕ мӕхи бахордтаин фӕсмонӕй. Ӕрбацыд, фӕлӕ цыдӕр ӕнахуыр дардта йӕхи, разил-базил кодта фатеры къуымты, цыдӕр цыма агуырдта, афтӕ. Суанг ма пъолыл гауызы тигъы бынмӕ дӕр бакаст. Уый фӕстӕ ӕрбадт. Мӕнӕ ацы ран мӕм уыдис 5000, мӕнӕ ацы ран та 1000, стӕй ма 200 сомы таксийӕн. Уӕгъдӕй сӕ нӕ дардтон, фӕлӕ сыл йӕ цӕст куы ӕрхӕцыд, мӕхӕ, рацӕй-рабон ӕмӕ сӕ ӕрбасатар кодта. Ӕрбафӕлывтой йӕ, зӕгъгӕ, карджын сылгоймаг уый куы бамбӕрста, уӕд йӕ чызгимӕ ӕвӕстиатӕй пъӕлицӕмӕ фӕхабар кодтой. Барадхъахъхъӕнджытӕ фӕсӕрӕн сты ӕмӕ суткӕйы мгъуыдмӕ Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы фыццӕгӕм хайады кусджытӕ фыдгӕнӕджы къӕдзил ӕрӕлхъывтой. Мӕ цӕстӕй сӕ ракастӕн, ӕххуысмӕ кӕмӕ баулӕфыдтӕн, уыцы пъӕлицӕйӕгтӕй. Раст мын хионы ӕххуыс бакодтой. Тынг разыйӕ баззадыстӕм сӕ куыстӕй, сӕ куыст иттӕг хорз зонынц. Уӕдӕ сӕхи куыд хӕрзӕгъдауӕй равдыстой, уый дӕр бирӕйы аргъ у. Кӕй рохтыл ӕрхӕцыдысты, уый разынд Дзӕуджыхъӕуы ӕртыназдзыд цӕрӕг. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фыццаг хатт нӕ бахауд пъӕлицӕйы къухмӕ. Уый нӕ, фӕлӕ ма Таисия Макаровайы фатер уыцы бон дыккаг хатт дӕр фӕкъахта. Зӕронд усмӕ та ногӕй ӕрбацыд, хатырдӕм дӕр ракурон, уый ӕфсонӕй та йӕ ногӕй ӕрбасайдта. Ӕдӕппӕтӕй фыдгӕнӕгӕн йӕ цуантӕ йӕ дзыппытӕ фӕхъӕздыгдӕр кодтой 55 сомӕй. Ныртӕккӕ йӕ бамидӕг кодтой рӕстӕгмӕ дарыны изоляторы. Подозреваемый по 158 первый. Свою вину вы признаете? Да. Барадхъахъхъӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Фыдгӕнӕгӕн йӕ бон у ахӕстонмӕ фондз азы мгъуыдмӕ бахауын. Улаты Юрий, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына фыдӕлты капитал. Уый тыххӕй хъусын кӕны газет «Известия» ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрмагонд къамисы ныхӕстыл ӕнцайгӕйӕ. Къамис ӕххуыс кӕны бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, мадӕлтӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн. Фыдӕлты капитал райсӕн уыдзӕн ӕртыккаг ӕмӕ уымӕй уӕлдай фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕм райгуыра, уыдонӕн. Ӕрмӕст цот хъуамӕ уой иу бинонтӕй, иу мад ӕмӕ иу фыдӕй. Бирӕсывӕллонджын фыдӕлтӕн фиддонты бӕрц мадӕлты капиталӕй къаддӕр нӕ уыдзӕн, хӕццӕ кӕндзӕн 453 000 соммӕ. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ фыдӕлты капитал чи иса, уыдоны мадӕлты капиталӕй нӕ фӕцух кӕндзысты. Уӕрӕсейы сбӕрӕг сты тӕккӕ хъӕугӕдӕр дӕсныйӕдтӕ. Адӕмон хӕдзарады тынгдӕр кӕй агурынц, уыдон. Цымыдисаг хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты сӕрмагонд иртӕстытӕ чи сарӕзта, уыдон. Мыхуыр та сӕ ныккодта агентад РИА Новости. Ахӕм иртӕстытӕ ахадгӕ сты дӕсныйӕдты бӕрӕгуатӕн. Ӕрвылхатт ӕй фӕхъӕуы сног кӕнын. Йемӕ базонгӕ уӕвӕн ис Уӕрӕсейы фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады сайты. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ тӕккӕ хъӕугӕдӕр дӕсныйӕдтӕ равзарыны тыххӕй иртасджытӕ бафарстой 30 000 куыстуатмӕ ввахс минӕвары. Хъуыддаг кӕмӕн бабар кодтой, уыдон сӕхӕдӕг дӕр сӕ хатдзӕгтӕй дисы бафтыдысты. Фыццаг бынат бацахста, куыд загътам, афтӕмӕй уӕйгӕнӕг кассир. Дыккаджы аккаг ссис хӕринаггӕнӕг. Уый дӕр фехъуыстат. Куысты уӕгъд бынӕттӕ кӕмӕ ис, уыцы разамонджыты хыгъды ӕртыккаг бынат та ӕрхауд ахуыргӕнӕджы дӕсныйадмӕ. Диссаг уый у, ӕмӕ адӕмы цӕсты кадджындӕр дӕсныйӕдтӕ фӕсте аззадысты. Фыццаг ӕртӕ бынаты фӕстӕ рарӕнхъ сты юристтӕ, социалон кусджытӕ, паддзахадон ӕлхӕдтыты специалисттӕ, медицинон хотӕ. Хъуыддаг куыстгӕнджытӕ ӕмӕ бухгалтертӕ. Кӕй агурынц, уыдоны хсӕн ма ис ӕнахуыр дӕсныйӕдтӕ дӕр. Суанг ма ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнын дӕр нӕ комынц сӕ нӕмттӕ. Зӕгъӕм, сити-фермертӕ, интернет-серфинджы инструктортӕ ӕмӕ ма бынтон диссаг 3D-мыхуыры оператортӕ. Хуссар Ирыстоны ма цалдӕр бинонтӕн сӕ хъысмӕт фӕрогдӕр уыдзӕн. 2008 азы цауты рӕстӕг сӕ хӕдзӕрттӕ ныппырх сты ӕмӕ адӕм уынджы къӕйыл аззадысты. Республикон парти Иугонд Ирыстоны хъӕппӕрисӕй сын хъуамӕ сӕ цӕрӕнбынӕттӕм базилой. Уыцы куыст ныридӕгӕн райдыдтой. Фыццаг хатдзӕгтӕ фыццаг хатдзӕгтӕ дӕр скӕнӕн ис. Цалдӕр бинонтӕн уал сӕ цинӕн кӕрон нал ис. Сӕ хал ма сын рӕхджы хъуамӕ ахӕрой бирӕ ӕндӕр бинонтӕ дӕр. Куыстытӕ куыд цӕуынц ӕмӕ цыдысты, уый базондзыстут нӕ уацхӕсджытӕй. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Ацы хӕдзар 2000 азы августы цауты рӕстӕг тынг хъыгдард баййӕфта. Йӕ кӕрты рхауд цалдӕр рӕмудзӕн ӕрмӕджы. Се схъистӕй агъуыстытӕй иу ныппырх. Цӕрынц дзы Къозонты ӕмӕ Танделаты бинонтӕ. Сӕ хъаст бирӕ хӕттыты рахастой адӕмы рӕгъмӕ, фӕлӕ сӕм абоны онг йе ргом ничи аздӕхта. Хуыздӕргӕнӕн сын нал уыд ӕмӕ сӕ бонтӕ ӕрвыстой ӕрдӕгхӕлд цӕрӕнуаты. Къӕвда райдыдта, зӕгъгӕ, уӕд ма уый та иу фыдӕвзарӕн. Тӕдзынджытӕм-иу тастӕ ӕмӕ ведратӕ кӕд сӕвӕрдтаиккой, уӕд хорз. Бахатыдысты парти Иугонд Ирыстонмӕ ӕмӕ сын уыдон баххуыс кодтой. Цасӕрӕнбон бирӕ уӕд мӕнӕ чидӕриддӕр феххуыс кодта мӕнӕ крышатӕ сарӕзтой уыдонӕн иуылдӕр. Къӕвда куыд уарыдис, афтӕ уӕлейӕ иуылдӕр уыдысты тъаститӕ ӕмӕ ведратӕ, мӕйтӕ, фӕлӕ уӕддӕр айзаг сты ӕмӕ та-иу бынмӕ хъардта крышатӕ иуылдӕр ныхъулон сты, низджы саратджын, бынийӕ дӕр зӕхх пъолмӕ дӕр-иу ркалдис, баззаг-иу сты. Фӕлӕ ерын Хуыцауы фӕрцы кӕд афтӕ нал уаид. Ахӕм хорзӕх ма фӕци ӕндӕр уынджы цӕрӕг Дзукъаты бинонты. Уыдонӕн дӕр сӕ цӕрӕн агъуыстытӕм базылдысты. Ӕххуысагур фӕсидтысты Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолимӕ. Аразджытӕ уайтагъд фӕзындысты ӕмӕ сӕ хӕстӕ цалдӕр бонмӕ бакодтой. Фысымтӕ сын сӕ куыстӕй разыйӕ баззадысты. Автоматтӕ-иу ӕхсын райдыдтой уартӕ хохырдыгӕй. Хӕдзары сӕр сыхырнайы хуызӕн бацис уыцы митӕй. Куыд мӕ бон уыд, афтӕ сӕ бампъызтытӕ кодтон. Кӕм дзы голладжы гуцъула нытътъыстон, кӕм цы. Ӕнӕхъыгдардӕй ма сын цы баззад, уый та 2008 азы августы ныппырх кодтой. Стыр бузныг, цы фӕсивӕд мӕм фӕкастысты, уыдонӕн. Райсомӕй изӕрмӕ сӕ куыст нӕ урӕдтой, суанг ӕхсӕвмӕ дӕр. Хӕдзары сӕрмӕ базылдысты зӕрдиагӕй. Уый фӕстӕ йӕм мӕхӕдӕг дӕр ма кастӕн ӕмӕ дзы ницы аиппытӕ ссардтон. Ацы дыууӕ хӕдзарыл нӕ банцайдзысты. Уыцы намонд августы рӕстӕг хъӕдгӕмттӕ цы хӕдзӕрттыл баззад, уыдонӕй ма базилын бирӕтӕм хъӕуы. Аразджытӕ сыл сӕхи нӕ атигъ кӕндзысты, стӕй ныхас канд Цхинвалыл нӕ цӕуы, хъӕуы цӕрджытӕм дӕр фӕкӕсдзысты. Бынтон кӕмӕн нал бӕззынц сӕ хӕдзӕрттӕ, уыдонӕн та ногтӕ самайынӕй зӕрдӕ бавӕрдтой. Гуыбаты Людӕ, Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Уӕрӕсейы Центрон банк йӕ хъус ӕрдардта нӕ республикӕйы парламенты хъӕппӕрисмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта агентад Интерфакс. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цӕгатирыстойнаг депутаттӕ Паддзахадон Думӕмӕ адӕмы кредитон историтӕ хъахъхъӕныны ӕмгъуыд фӕкъаддӕр кӕныны хъӕппӕрисимӕ кӕй бахатыдысты. Фӕндыд сӕ, цӕмӕй паддзахад уыдон йӕ зӕрдыл дара ӕрмӕстдӕр ӕртӕ азы. Центрон банк ӕххӕстӕй семӕ не сразы, фӕлӕ ӕмгъуыд уӕддӕр фӕкъаддӕр кодта. Кредитон историты бюройы сӕ ныр дардзысты 10 азы нӕ, фӕлӕ авд. Ӕмбӕлгӕ фыстӕг банк арвыста Паддзахадон Думӕмӕ. Ныртӕккӕ уал кусы фидаргонд закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл. Банчы куыд нымайынц, афтӕмӕй амынд ногдзинӕдтӕ уыдзысты ӕгас дунейы кӕмӕй пайда кӕнынц, уыцы домӕнты халдих. Фӕлӕ кредитон историтӕ бюройы ӕвӕрӕнтӕ ӕртӕ азӕй къаддӕр дарыныл уӕддӕр нӕ разы кӕнынц. Уый, дам, банкты куыстыл хӕрзмӕ нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн. Сӕ бон, дам, фаг ӕххӕстӕй нӕ бауыдзӕн, кредит райсын кӕй фӕнды, уыцы адӕймаджы миниуджытӕ алывӕрсыгӕй раиртасын. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕртӕм, кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕ сӕ сасирӕй лыстӕг балуӕрста. Дзӕуджыхъӕуы Калинины номыл уынджы рог хӕдтулгӕйы шофыр скъуырдта велосипедисты. Фӕндаггон фыдбылызы аххосӕй хъыгдард баййӕфта 1994 азы гуырд нӕлгоймаг. Республикон клиникон рынчындонмӕ йӕ фӕхӕццӕ кодтой. Ныртӕккӕ тынг уӕззау уавӕры ис реанимацион хайады. Раздӕр дзыллон информацион фӕрӕзтӕ куыд хъусын кодтой, афтӕмӕй лӕппутӕ фыдбылызы бахаудысты дыууӕйӕ. Заводы поселочы Цъыбырты сыгъд бацис цӕрӕн хӕдзар. Фыдбылыз ӕрцыд дыргъдӕтты ӕмхӕларад Локомотив-ы. Зынгсирвӕзты аххосӕй бинонтӕй хъыгдард ничи баййӕфта. Фыдбылыз кӕй ӕрцыд, уый бӕттынц ӕрӕджыйы тыхджын дымгӕимӕ. Рухсдӕттӕн дӕлстанцӕйы куыстӕн фӕкъуылымпы, уый аххосӕй электрон тыхы бӕрц схӕццӕ вӕййы 40 вольтмӕ. Адӕмӕй бирӕтӕн сӕ техникӕ басыгъд. Ныртӕккӕ Локомотив-ы цӕрджытӕ ӕмбырд кӕнынц сӕрмагонд гӕххӕттытӕ, цӕмӕй сӕ хъаст бадӕттой ӕмбӕлгӕ кусӕндӕттӕм. Уӕрӕсейы монополиты ныхмӕ службӕ Ростелеком-ы ныхмӕ байгом кодта хъуыддаг. Уымӕн йӕ аххосаг, куыстуат конкуренцийы тыххӕй закъон кӕй фехӕлдта, уый. Быцӕуы иннӕ фарс та ис Мегафон. Уӕрӕсейы монополиты ныхмӕ службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Ростелеком ӕмгуыстады сӕрмагонд бадзырдтӕ Мегафонимӕ иуӕй-иу регионты нӕ бафыста. Се хсӕн Краснодары ӕмӕ Стъараполы крайтӕ, Адыгея, Дагестан, Кӕсӕг-Балхъар, Цӕгат Ирыстон, стӕй Ростовы область. Ӕртынӕм апрелы Ростелеком-ы размӕ рахастой фиппаинаг, цӕмӕй монополиты ныхмӕ службӕйы закъонӕвӕрд ма хала. Уӕвгӕ, дам, бастдзинады паддзахадон оператор амынд аиппытӕ нӕма аиуварс кодта. Уӕллаг Санибайы хӕдзӕрттӕм дон цӕуы къуылымпытимӕ. Уый тыххӕй цӕрджытӕ сӕ хъаст бахастой горӕтгӕроны бынӕттон администраци, стӕй Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадмӕ. Куырдиаты фӕстӕ хъӕуы заууатмӕ чи ӕрцыд, уыцы доны хӕтӕлтӕ ногӕй ивынц. Ӕдӕппӕтӕй сӕ дӕргъ у 500 метры. Раздӕр сӕм дон дӕр уымӕн афтӕ къуылымпытимӕ калд. Ӕппӕт цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц республикӕйы хардзӕй. Хӕстӕгдӕр бонты хӕдзӕртты дон кӕлдзӕн ӕнӕкъуылымпыйӕ. Фыццӕгӕм июны ӕгас дунейы бӕрӕг кӕндзысты сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон. Уый фӕлгӕты мидхъуыддӕгты министрад бӕрӕгбоны мадзал сараздзӕн Ленины номыл фӕзыл. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кӕндзысты алыхуызон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбон райдайдзӕн дӕс сахатыл. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕг бавдӕлд ӕмӕ арсӕн йӕхи армӕй хӕринаг бахӕрын кодта. Ахӕм нывтимӕ видеоӕрмӕг апарахат интернеты. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ федтой 13 мин адӕймаджы. Лӕппуйы хиуӕттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арсы лӕппын ссардта хъӕды, йӕ мард мады фарсмӕ. Уыцы нывы уындӕй йӕ зӕрдӕ нал бакуымдта чысыл сырды иунӕгӕй ныууадзын. Нӕлгоймаг бавдӕлд ӕмӕ сидзӕр арсы ӕрхаста хӕдзармӕ. Уӕдӕй абонмӕ арсмӕ зилы. Уый дӕр ӕй бирӕ бауарзта. Интернетӕй пайдагӕнджытӕн видеоӕрмӕг сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Фӕлӕ лӕппумӕ къӕрцхъус уӕвынмӕ чи сиды, уыдон дӕр бирӕ сты. Арс, дам, хъӕддаг сырд у, ӕмӕ зӕгъынц, йӕ туг цы минут скусдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Бирӕ ӕндӕр хабӕрттӕ ма нӕм ис, банхъӕлмӕ кӕсут, рекламӕ хӕрз цыбыр уыдзӕн. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ хабӕртты. Республикӕйы экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уӕлдӕфон тымбылджытӕй мауал пайда кӕной. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй гелийӕ дымст резинӕ тымбылджытӕ арвы цъӕхмӕ арӕх стӕхынц. Уыцы газ та ӕрдзӕн хӕссы стыр зиан, уӕдӕ сӕхӕдӕг дӕр хӕрзмӕ нӕ ахадынц нӕ алыварс дунейыл. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тымбылӕг хауы пластмассӕй арӕзт дзауматӕм. Сырдтӕ сӕ арӕх холыйы фсон аныхъуырынц ӕмӕ афтӕмӕй фӕхъӕстӕ вӕййынц. Уый нӕ фӕлӕ ма уый аххосӕй арӕх мӕлӕты къахыл дӕр ныллӕууынц. Иртасджытӕ ӕмбисондӕн хӕссынц, зӕгъӕм, зӕгъӕм, денджызы тымбылджытӕй цы латексы муртӕ баззайы, уыдон. Доны цы денджызон уӕртджын хӕфсытӕ цӕрынц, уыдон сӕ азарӕй байсӕфынц. Тымбылӕг зӕгъӕн ис ӕмӕ пластикон бырон у. Ӕмбыйын куы райдайы, уӕд дзы разыны ӕнӕниздзинадӕн зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уыимӕ, латексӕй конд тымбылджытӕ ӕмбыйынц 4 азы. Капронӕй кӕй скӕнынц, уыдон 100 азы. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕфсӕнгӕххӕттӕй кӕй сарӕзтой, уыдон та 200 азы не мбийынц. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, Уӕрӕсейы иннӕ регионтӕ дӕр уыцы хъуыддагмӕ се ргом аздӕхтой. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн ис Санкт-Петербург ӕмӕ Сочи. Ацы горӕтты ӕхсӕнадон бӕрӕгбӕтты уӕлдӕфон тымбылджытӕй пайда кӕнын банымадтой ӕнӕзакъон цауыл. Нӕ телекомпанийы арӕзт зонадон рухстауӕн хъазт Къостайы фӕндӕгтӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Конкурс баст уыдис ацы аз Ирыстоны уарзондӕр хъӕбул Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 160 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уыимӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, хъазт райдыдта 17 апрелы. Арӕзт уыдис авд къӕпхӕнӕй. Йӕ архайджытӕ та уыдысты республикӕйы скъоладзаутӕ. 32-йы хсӕнӕй финалмӕ рацыдысты ӕртӕйӕ. Фыццаг ирон интеллектуалон телевизион хъазт кӕронбӕттӕны ерыстӕ куыд цыдысты, уый тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ фыццаг республикон телевизион хъазт «Къостайы фӕндӕгтӕ». Стыр ахуырадон ирхӕфсӕн проект телеканал «Ирыстон» сарӕзта Хетӕгкаты Къостайы юбилейы кадӕн. Сӕ зонындзинӕдтӕ дзы бавзӕрстой нӕ республикӕйы ӕппӕт районты скъоладзаутӕ дӕр. 32 адӕймагӕй кӕронбӕттӕн ерысмӕ рацыд ӕрмӕст ӕртӕ адӕймаджы. Финалы хъазты агъоммӕ семӕ аныхас кодта. Хуыздӕртӕм рӕнхъ кӕй ӕрлӕууыдысты, уый фӕдыл се нкъарӕнтӕ не мбӕхстой. Ацы конкурс нӕ республикӕйы цӕуы фыццаг хатт ӕмӕ мӕ тынг ӕхсызгон мын у, кӕй дзы дӕн, уый ӕмӕ финалмӕ кӕй бацыдыстӕм, уый дӕр мын тынг ӕхсызгон у. Афтӕмӕй атмосферӕ у сабыр ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ хъазт хорз ацӕудзӕн. Ацы конкурсы иу къӕпхӕнӕй иннӕ къӕпхӕнмӕ бирӕ цыдӕртӕ базыдтон мӕхицӕн. Къостайы кӕд раздӕр нӕ зыдтон, гыццыл зыдтон, уӕд ерӕй тынг хорз базыдтон, тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕртӕ адӕймагӕй ӕвзӕрст ӕрцыди иу уӕлахиздзау. Ӕппӕты тыхджыны ӕнцон равзарын нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ хъазты кӕронмӕ сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр ӕвдисын райдыдтой хорз зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ дзы кӕд уӕлахиздзау ӕрмӕст иу сси, уӕддӕр се ппӕт дӕр хӕсты иу хъуыдыйыл. Хъазты кӕй бацархайдтой, уый сын ӕрхаста стыр пайда ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ. Се ппӕт дӕр фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, уӕлахиз фӕуын. Мемӕ конкурсанттӕ дӕр тыхджын сты, фӕлӕ мӕн ӕвзӕрын Хуыцау уӕлахиз сӕйрагдӕр нӕу. Сӕйрагдӕр у, кӕй дзы бацархайдтам ацы конкурсы. Скъоладзаутӕн конкурсмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынмӕ стыр ӕххуыс бакодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ се сфӕлдыстадон курдиат равдисынӕн телевизион конкурс радта хорз фадат. Къостайы алы аз дӕр фӕахуыр кӕнӕм программӕмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ программӕйы гӕнӕнтӕ уыйас не сты, уыйас уӕрӕх не сты, ӕмӕ ацы конкурсмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ уыйбӕрц цыдӕр ӕрмӕджытӕ базыдтам. Сывӕллон йӕхӕдӕг дӕр фыццӕгты тӕрсгӕ дӕр кодта, фӕлӕ ныртӕккӕ йӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди ӕмӕ йӕ урочы мидӕг дӕр исты фарст сын куы раттын, уӕд ӕй куы фӕзоны иннӕтӕй уӕлдай, уӕд ын тынг ӕхсызгон вӕййы. Зӕгъдзынӕн ма иу хъуыддаг. Конкурс ацыди тынг ӕнӕхинӕй, тынг ӕнӕзӕрдӕхудтӕй ӕмӕ уӕлдай бузныг зӕгъын, конкурс чи сарӕзта, уыдонӕн. Конкурсы хӕслӕвӕрдтӕ уыдысты цымыдисаг. Иу турӕй иннӕмӕ кодтой фылдӕр ӕмӕ зындӕр. Зӕгъӕм, къамтӕм гӕсгӕ базонын Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ баст адӕмы. Уӕлдай цымыдисаг уыдысты чырынимӕ баст фарстытӕ. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ базыдтаиккой, цы ӕмбӕхст дзы ис, уый. Ӕппӕт предметтӕ дӕр уыдысты Къостайы цард ӕмӕ дугӕй. Кӕд ӕнцон хӕслӕвӕрд нӕ уыди, уӕддӕр ӕй конкурсанттӕ хорз сӕххӕст кодтой. Кӕд ӕмӕ дӕ бон у, уӕд ма мын дӕ хорзӕхӕй уыцы чиныг ӕрбарвит. Тӕлмац кӕнын ӕй райдыдтон, ӕмӕ мӕ цавӕрдӕр ныхӕстӕ ӕмӕ хъуыдыйӕдтӕ сбӕлвырд кӕнын хъӕуы, фыста Къоста Андупахъармӕ. Цавӕр чиныг куырдта? Евангелие. Евангелие. О. Фендзыстӕм. Дзерассӕ, дӕ хорзӕхӕй. Тӕрсыс ды дӕр нӕ? Раст у ви нӕ? Ӕз дӕр. Ама равдис. Раст у, базыдтай йӕ. Хъазты уӕлахиздзауы схорзӕхджын кодтой путевкӕйӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр лагертӕй иумӕ. Призертӕ та райстой дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ нӕ телеуынынады номӕй. Конкурсы архайджыты зонындзинӕдтӕн аргъ кодтой жюрийы бӕрнон уӕнгтӕ. Уыдон сты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстад чи иртасы, ахӕм специалисттӕ ӕмӕ ахуыргондтӕ. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй иу къӕпхӕнӕй иннӕмӕ сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ кодтой уӕрӕхдӕр ӕмӕ арфдӕр. Абон сӕ хъазты эксперт уыдтӕн цӕрӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ тынг хорз бацӕттӕ кодтой. Бузныг зӕгъын йӕ аразӕгӕн, чи ӕрхъуыды кодта, ахӕм хъӕзтытӕ фылдӕр куы уаид Ирыстоны, ирон сывӕллӕттӕ ахӕм хъӕзтыты фылдӕр куы архаиккой, ӕвӕццӕгӕн Ирыстоны сывӕллӕттӕ ӕцӕгӕйдӕр иронау сдзуриккой. Абон сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой иттӕг хорз. Жюрийы уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ конкурс хӕссы стыр ӕвӕрӕн ирон ӕвзаджы рӕзтмӕ. Пайда у канд сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр ӕмӕ ма раст телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр. Рабӕрӕг кодта канд зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма цӕуыл бакусын хъӕуы, уыдӕттӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ ӕппӕт республикӕйы конкурс уыдис, ӕмӕ йӕм цымыдисагӕй кастысты, ӕвӕццӕгӕн, дызӕрдыггаг нӕу ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр, ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ йӕхицӕн хатдзӕг скӕна абонон, куыд ӕй кусын хъӕуы дарддӕр Къостайы цардмӕ сфӕлдыстадыл. Конкурсы аразджытӕ проектыл кусгӕйӕ архайдтой, цӕмӕй ӕппӕт ӕрмӕджытӕ дӕр канд зонадон хуызы ма уой, фӕлӕ ма нывӕзт уой сфӕлдыстадон ӕмӕ аивадон ахорӕнтӕй. Ӕнцон у мӕн ӕмӕ Къостайы Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр фӕсарӕнты дӕр чи нӕ зоны, ахӕм нӕй ӕмӕ йыл ӕрмӕг бирӕ ис. Зын та уымӕй уыди, ӕмӕ утӕппӕт ӕрмӕгыл хъуыди ӕрзилын ӕмӕ равзарын цымыдисагдӕр фарстатӕ, цаутӕ, цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ. Ёмӕ зын уыди. Мӕ бон ма цы зӕгъын у, мах дӕр, скъоладзаутӕ дӕр, стӕй ахуыргӕнджытӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг хатт сӕмбӕлдысты ахӕм хъазтимӕ, телевизион хъазт. Ам та ӕндӕр домӕнтӕ, ӕндӕр хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕн дӕр кӕмдӕр зынгомау уыди, фӕлӕ цымыдисаг. Сӕхӕдӕг ӕй куыд схъӕр кодтой, уымӕ гӕсгӕ. Конкурс кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фӕлӕ нӕма фӕци Къостайы аз. Ахӕм проектыл телеуынынад Ирыстон кусдзӕн фидӕны дӕр. Телеуынынады кусджытӕ цӕттӕ кӕндзысты ӕрмӕст цымыдисаг программӕтӕ ӕмӕ конкурстӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Мӕздӕджы нывӕфтыдты равдыст сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Моздокский узор-ы зӕгъгӕ номимӕ фабрикӕйы продукци зыдтой суанг раздӕры Советон Цӕдисы бирӕ регионты цӕрджытӕ. Ӕнусырдӕгӕй фылдӕр куыстуат уыд раззагдӕрты хсӕн. Уагътой рудзынг ӕмӕ дуарӕмбӕрзӕнтӕ. Ныр дӕр архайынц ууыл, фӕлӕ тыхӕй-фыдӕй. Уӕвгӕ куыстуат уӕддӕр йӕ къӕхтыл слӕууынмӕ тырны. Уый нӕ, фӕлӕ ма йӕ фӕнды йӕ раздӕры кад раздахын дӕр. Бӕгуы цӕуыннӕ? Сделано в Алании, зӕгъгӕ, проекты ӕххуысӕй ныр сарӕзтой равдыст. Йӕ разамонӕг у Тускъаты Зӕринӕ. Сӕ хӕс у, хъуымацы куыст чи кӕны, уыдоны продукциимӕ адӕмы зонгӕ кӕнын. Уый та ӕнцон хъуыддаг нӕу. Честно сказать, это одно из Моздокский узоры ис, йӕ къабазы ма чысыл цыдӕртӕ чи кусы, ахӕм фабрикӕты номхыгъды. Нымадӕй ма ӕгас бӕстӕйы стӕм мах ӕмӕ мах хуызӕн куыстуат Санкт-Петербурджы. Нӕ къуындӕг авналӕнтӕ хынцгӕйӕ, нӕхи нымайӕм Уӕрӕсейы раззагдӕр фабрикӕйыл. Первыми свои двери здесь открыли Фыццаг нӕ проекты фӕлгӕты ам сӕхи равдыстой Моздокские узоры. Ӕрбынӕттон сты иумӕйы ӕмгъуыдмӕ. Уый фӕстӕ та равӕрдзыстӕм, уый фӕстӕ та равӕрдзыстӕм ӕндӕр куыстуаты продукци. Равдысты организаци, реклама, бынат, уыдӕттӕ иууылдӕр аразӕм бынӕттон куыстуӕттӕн баххуыс кӕныны хъуыдыимӕ. Равдысты архайджытӕ ӕмӕ проекты автортӕн баххуыс кодта базарадон центр «Вертикаль-ы разамынд. Радих сын кодтой сӕрмагонд фӕзуат. Равдыст бацӕттӕ кӕнынмӕ ахъаззагӕй фӕкастысты экономикон райрӕзты министрады дӕр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, Моздокский узоры адӕмӕн у зонгӕ ӕмӕ советон дугӕй уарзон куыстуат, хъӕуы йын ӕрмӕст феххуыс кӕнын. Ахӕм равдыстытӕ та уымӕн сты стыр хъомыс. За последние годы Нӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинад у хорз, иттӕг хорз. Адӕмӕн бирӕ азты ӕмгъуыдмӕ фӕпайда вӕййынц. Нӕ базайрагимӕ зонгӕ кӕнынц канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр регионты дӕр. Вӕййӕм алыхуызон форумты, нӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинады бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕрзонддӕр кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театрты театры артисттӕм разынд хорз хъуыды. Ныр сӕ спектакльтӕ ӕвдисдзысты районты дӕр. Ахӕм хӕс сфӕлдыстадон къордты размӕ сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уыцы фӕтк адӕмӕн пайда у. Фылдӕр хатт сын фадат нӕ вӕййы Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуынӕн. Артисты фенынмӕ та алчидӕр фӕбӕллы. Ацы хатт сценӕйы дӕснытӕ абалц кодтой Рахизфарсы районмӕ. Беслӕны сӕ курдиаты зынгӕй ныррухс культурӕйы бынӕттон галуан. Уазиты Зӕлинӕ дӕр сӕм ныууад. Цы рмӕг систа, уымӕ бакӕсут. Йе мӕнӕ ахӕм ӕрвылбоны нывтӕй райдыдта бинонты цардӕвдисӕг спектакль «Залийы чындзытӕ». Ацы хатт ирон театры артисттӕ бавдӕлдысты ӕмӕ Беслӕнмӕ ныххӕццӕ сты. Ам сӕм культурӕйы бынӕттон галуаны бирӕ адӕм ӕнхъӕлмӕ кастис. Уыдон ӕрмӕст Беслӕны цӕрджытӕ нӕ уыдысты, се хсӕн хӕстӕгдӕр хъӕуты минӕвӕртты дӕр фенӕн уыдис. Саккаг кодтон ирон театрмӕ ӕрбацӕуын Зӕлийы чындзытӕ мӕ мын тынг ӕхсызгон у. Фӕлӕ мын ноджыдӕр ӕхсызгон та уыдзӕни, мӕхи райгуырӕн хъӕумӕ Зыюгӕмӕ куы рцӕуиккой ӕмӕ уым театр куы равдисиккой. Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон театры артисттӕ кӕд сӕхи сценӕйыл нӕ хъазыдысты, уӕддӕр театрдзауты зӕрдӕйы ахаст ӕххӕстӕй банкъардтой. Спектакльтӕ республикӕйы районтӕм ласынмӕ разы сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый тынг хорз хъуыддаг у. Бирӕтӕн фадат нӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуынӕн, ирон аивады цӕхӕртӕ афтӕмӕй сӕ уд сӕ дзӕцц у. Уый тынг хорз у. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ кӕмӕндӕр йӕ бон не суыдзӕнис театрмӕ ӕрбацӕуын, кӕмӕндӕр нӕ уайы куыстӕй. Ам та адӕймагӕй зоны ирон театр сӕрмагондӕй Хуымӕллӕг уа, Беслӕныхъӕу уа, Раздзог уа, уӕлдай нӕу. Ӕрбацӕудзысты мӕ, сӕхи бацӕттӕ кӕнынц мӕ тынг адджынӕй, тынг хъӕрмудӕй фӕкӕсынц спектакльмӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр тынг цӕуы уыцы хабар. Уӕдӕ мах дӕр тынг хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ тынг зӕрдӕ ӕргъӕвдӕй ацӕуӕм спектаклы фӕстӕ. Спектакль «Залье чындзытӕ» Ирон академион театры фыццаг хатт нӕ сӕвӕрдтой. Фӕлӕ куыд раздӕр, афтӕ абоны бон дӕр йӕ мидис ахадгӕ у. Нырыккон царды дӕр ис Зӕлийы хуызӕн ӕфсинтӕ ӕмӕ йӕ чындзытӕ. Кӕстӕр хъуамӕ уа лӕггадгӕнӕг ӕмӕ ӕрхъуыдыджын, хистӕр та зондамонӕг. Спектаклы сӕйраг хъайтар Зӕли куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ сурӕты йӕхи уды миниуджытӕй дӕр цыдӕртӕ ссардта. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ сурӕт мӕ миддунемӕ хӕстӕг у. Ӕмӕ мын уымӕ гӕсгӕ у ӕнцондӕр хъазын. Спектакль у бинонты уарзты тыххӕй. Чындзытӕ сӕхи хъуамӕ куыд дарой. Алагиры дӕр уыдыстӕм, Елхоты дӕр уыдыстӕм. Йӕ бон горӕтмӕ ссӕуын кӕмӕн нӕу, ахӕм адӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис. Гыццыл не сты, мӕнмӕ гӕсгӕ ма сӕ зӕрдӕ сын гыццыл бахъӕлдзӕг кӕнӕм. Беслӕны ӕмӕ ӕгас Рахизфарсы районы цӕрджытӕн уыцы изӕр ӕцӕг бӕрӕгбон сарӕзтой. Хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисаг кӕй рауад, уый дызӕрдыггаг нӕу. Театрдзаутӕ се нкъарӕнтӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ахӕм уазджытӕ сӕм кӕй ӕрцыдис, уый сын тынг ӕхсызгон у, уӕлдайдӕр та ахӕм лӕваримӕ. Кӕбон кӕрдӕм кӕцы театр чи ласта, уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бирӕ уын бантысӕд. Мах бадӕм, зӕрӕдтӕ стӕм, мӕнӕн нӕ зӕронд ӕнкъард кӕнын нӕ бауагътат ӕмӕ нӕ рӕмбырд кодтат ӕмӕ уӕ стыр бузныг стӕм. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон театры артисттӕ сӕ уды хъарм дарддӕр дӕр рӕдауӕй дӕтдзысты адӕмӕн. Уӕлдай нӕу, паддзахадон театры сценӕмӕ рацӕуай ӕви хӕххон хъӕуы чысыл бӕстыхайы ахъазай. Сӕйрагдӕр у, бирӕ дӕ чи уарзы, уыдоны зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыд ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгонд Хуыцаумӕ кувӕн чиныджы презентаци. Мадзал сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы наукон-иртасӕн институты. Чырыстон дин чи хӕссы, уыцы адӕмӕн ацы хъуыддаг у ахсджиаг. Чиныг ратӕлмац кодтой цалдӕр азы размӕ. Фӕлӕ ма йӕм уыдис фиппаинӕгтӕ. Ныр ыл бакуыстой ирон филологийы ӕвзагзонынады кафедрӕйы кусджытӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг епархийы сӕрмагонд къамис. Ныр ӕй банывыл кодтой. У ӕнцон ӕмбарӕн ӕмӕ адӕмы хорздзинадӕн хуымӕтӕг ӕвзагӕй къухфыст. Чырыстон дин чи хӕссы, уыдон архайынц, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр йе взагыл уа тӕлмацгонд литургия. Литургия, Хуыцауы литургия. Ӕмӕ ӕр абон цы чиныгыл цӕудзӕнис ныхас, уый у кувӕн кувыны чиныг. Ӕмӕ сауджын дӕр, диакъонтӕ Иосы чиныгмӕ гӕсгӕ кӕнынц кувгӕ, Хуыцауы ном арынц, Мадымайрӕмы ном арынц, зӕдты ном арынц, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ иууыл Иосы чиныджы ис бӕлвырд фыст, мӕнӕ ӕнӕхъӕн чырыстон дин кӕд кувынц, Йо-йом ис иронау фыст, ӕмӕ ма ӕмхӕццӕ цӕуы уырыссаг ӕвзагимӕ, цӕмӕй ирон ӕвзагӕй бынтон хорз чи нӕ пайда кӕны, уыдонӕн ӕнцондӕр уа, афтӕ. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны цымыдисаг историон цауы тыххӕй. 1905 азы дыууын фарӕстӕм майы адӕймаг фыццаг хатт акаст зӕххы къорийы тӕккӕ бӕрзонддӕр хох Джамалунгмӕйы сӕрӕй. Цъупп басастой Ног Зеландийы цӕрӕг Эдмунд Хиллари ӕмӕ шерпаг адӕмыхатты минӕвар Норгей Тенцинг. Куыд зонут, афтӕмӕй Эвересты бӕрзӕнд у 8848 метры. Йӕ сӕрмӕ йын рагӕй бырстой адӕм, фӕлӕ хохы фӕхстӕ афтӕ ӕнцон басӕтгӕ не сты. Фыццаг хатт Эвересты сӕрмӕ схизыны проект ӕрхъуыды кодтой 1893 азы. Схизыныл та йыл ацархайдтой 1925 азы. Фӕлӕ ницы. Адӕймаджы къухы уый бафтыд, куыд загътам, афтӕмӕй 30 азӕй чысыл фылдӕры фӕстӕ. Дыууӕ лӕджы Джамалунгмӕ цъуппӕй куы акастысты, уӕд дзы ӕрсагътой Великобритани, Непал, Инди ӕмӕ Иугонд Нациты Организацийы тырысатӕ. Британийы ус-паддзах Эдмунд Хиллари схорзӕхджын кодта кадджын ном сэрӕй. Нӕлгоймаг та бирӕ азты цӕргӕйӕ баззад Непалы. Фӕстӕдӕр ма йын саккаг кодтой Непалы кадджын гражданины ном дӕр. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.